Nunavut, which means our land in Inuit language, has been a home of Inuit descent for thousands of years. Inuit, 80% ᑕᒫᓂ ᓄᓇᓖᑦ. ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ ᐅᖃᐅᓯᕗᑦ ᐱᒻᒪᕆᐊᓘᕗᖅ ᐅᕙᑦᑎᓐᓄᑦ. ᐃᓅᓪᓗᑕ ᐃᓕᖅᑯᓯᕗᑦ ᑖᓐᓇ ᓄᓇᖃᑎᒌᓐᓂᑎᓐᓂ, ᐃᓚᒌᙱᒃᑲᓗᐊᕋᑦᑕ, ᐃᓚᒌᑎᑐᑦ ᐃᓕᖅᑯᓯᖃᓲᖑᔪᒍᑦ, ᐃᑲᔪᖅᑎᒌᓲᖑᔪᒍᑦ, ᐃᓚᒌᑦᑐᑎᑐᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᒧᑦ ᐊᑦᑐᐊᓪᓚᕆᑦᑐᒍᑦ. ᓄᓇ ᓂᕿᖃᕐᕕᒋᔭᕗᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᓐᓄᕌᖃᕐᕕᒋᓪᓗᒍ, ᑐᙵᕕᒋᑦᑎᐊᖅᑕᕗᑦ ᓄᓇ ᐃᓅᓪᓗᑕ. Our language, Inuktitut, is an oral history. It has lived through many generations through stories and songs. ᐃᓱᒫᓘᑎᒋᖃᑦᑕᖅᑕᕋ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᖓ ᐃᓚᖏᓐᓄᑦ ᐊᓯᐅᔨᔭᐅᕙᓪᓕᐊᒻᒪᑦ. ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ ᐅᖃᐅᓯᖅ ᐊᑐᖅᑐᒍ ᐅᖃᐅᓯᕆᓪᓗᒍ ᐊᑦᑐᐊᖃᑦᑕᐅᑎᑦᑎᐊᓇᕐᓂᖅᓴᐅᔮᖓ ᑐᑭᓯᐊᓇᖅᑐᓂᓗ ᐃᑎᓂᖅᓴᒃᑯᑦ ᐃᓕᖅᑯᓯᕗᑦ ᐱᔾᔪᑎᒋᓪᓗᒍ ᑕᒫᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂ. Microsoft has taken the time to invest in the government of Nunavut to understand what our needs are and to really focus and help us prioritize and work with us. They're as committed to us being successful as we are, and by we, I mean GN employees. Not only do they work side by side with us, but often they will take the lead and guide us. The Inuit culture is really, it's really strong. There's a lot of elders here. Inuktitut is their primary language, and they don't understand English, so this gives a real opportunity for communication with elders to increase. There's such a value into preserving the language into technology that there's no words to explain exactly how much this is going to mean to the culture. ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᕗᖅ, ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑦᑎᓇᓱᑉᐸᒃᐳᖓ ᐃᙱᐅᓯᒃᑯᑦ. ᒫᓐᓇ ᖃᕋᓴᐅᔭᑎᒍᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᖃᑦᑕᕈᓐᓇᓕᕋᑦᑕ ᐊᒻᒪᓗ ᑲᑎᙵᖃᑦᑕᕈᓐᓇᓕᖅᑐᑕ ᑖᓐᓇ ᐊᑲᐅᒍᑎᒋᓪᓚᕆᑦᑕᖓ ᐃᓅᓪᓗᑕ ᓄᓇᖃᑎᒌᓐᓇᑕ ᖃᖓᑕᓲᒃᑯᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐅᐸᖃᑦᑕᐅᑎᒍᓐᓇᖃᑦᑕᑎᓪᓗᑕ. ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᖅ Microsoft-ᑯᑦ ᓴᖅᑭᑎᑦᑎᕙᓪᓕᐊᒻᒪᑕ ᖃᕋᓴᐅᔭᒃᑯᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᖓᓂᒃ.